Udah kok. Kedip-kedip kayak lampu diskotik sini, Bang. Jadi lampu. Action. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamu Jumpa jualan? lagi kita di Suara Langit ini ya. Yuk. Jumpa lagi sama Bu Manja setelah gini-gini kalah dia sama aku. Astagfirullahaladzim. Kalah dia pingsan satu malam. Anada, kamu nih ya Satrio ya. Enggak, kata Bulus katanya mamanya sakit ya, katanya mamanya. Ya udah. Itu baru mantu yang sangat baik. Taunya kamu. Macam mana, sehat? Sehat? Udah sembuh orang tuanya? Udah. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Doa kamu. Itu apa, pamer selo baru? Aku Iya. pamer juga lah. Aku pamer selo bolong woy, ini. Bukan pamer selok baru. Sempit. Oh. Selo baru ya iyalah sempit. Dulu masih gadis makanya, sekarang udah mak-mak anak satu. Ngembang lah. Apa kegiatan kita malam ini, Bu Manja? Biasalah. Keliling-keliling nyari kerjaan. Keliling-keliling Sinabuta. Terus cakep. Terus ketawa. Iyalah. Aku tadi blusuk-blusukan. Di mana? Ini ku digigitnya di segini gedenya, ya Allah. Kasihan kali. Yang digigit mana, yang besar mana? Oh iya, tak tutupin lah. Ada aja. Apa lah enaknya nih? Kamu gak ada bawa makanan? Ada nih. Kadang-kadang nganggur aja. Itu untuk apa tuh dibawa kalau nggak ada bawa Daripada makanan? tangannya nganggur makan gaji buta harian. Bagus dibawa. Berarti tangan kanan. Orang di mana-mana tuh paling males berarti tangan. Lenteng kali, sebelahnya ada ini gini-gini aku kalau jalan. Kalau ke sini ini mbang. Oh, iya. Muter-muter kita. Yuk. Sana. Tanya Mbak Google dulu. Iya, jalannya terus. Sampahnya ya Allah, ya dibakar kena apa? Dia ada bakar. Ini apa? Aduh. Iya, ini limbah ini bikin kotor aja. Kamu tuh gelang baru ya? Wih, ya enggak lah, ini kan dosa di sini karena ini sakit kesenggol-senggol, aduh. Jenuh gitu rasanya. Aduh. Langsing kali kau, wih. Langsung. Apa kau? Atas sih besar. Aduh, jangan kesana karena kita kesini aja ya kan. Iya. Nengokin. Masa sih? Iya. Iya, jangan. Ini Iya. di mana? Di sana-sana banyak nengokin. Bahaya. Masa sih? Aku nanti girapen. Girapan apa? Ketawa aku, mulut nih yang terjeplos aja. Ada jalan cantik di situ, pilih ya di sini. Tadi sini cantik nih. Iyalah. Udah. Ya udah jangan Ya, muter ibu dari lagi. sana. Katanya situ cantik. Aduh, entahlah Satrio nih. Salah bu lah. Itu memang gini-gini. Sekitar ya kita jalannya aja lah. Apa tuh? Cantik kali tempat gantung diri nih. Apa yang putus asa banyak utangnya ini bikin gantung diri kayak gini. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa mereka yang terlalu cepat mengambil keputusan, tidak bisa menerima takdirnya. Ya Allah. Kasihan ya. Ya, padahal nggak ada orang gantung diri, cuma mulutku aja kan jeplak. Aduh. Woi men. Tinggi kali dia, gila. Ada aja Satrio. Ini nggak bisa digeser ini. Mana bisa, dah mati Kali aku dia. kalau lewat ini nengok dia di tengah jalan. Nih, nggak ikut nengokin juga lah biar bodoh kayak aku. Silau. Katanya biar glowing, nerima aja aku lah.
perutnya kurang rapi. Untuk apa sih kerja buru-buru? Pelan-pelan aja, kenapa? Aku lewat menjadi susah. Masa tadi dia di sini, Bu? Sini ya kan? Aku jalan. Udah mau ke Sandung. Ya tak geser gini. Ini kucing ini kenapa? Bu, dia sakit. Tengok nya aja nggak keluar banyak ini. Ini lagi iya. Nggak percaya, tengoklah ini, Bu. Sakit itu, Bu, kasihan kali. Lah nggak ada orang yang mau mungut-mungut. Enggak ada nih, kayak ada yang mau dikasih taunya nih. Nih, dari tadi ngeliat saya aja nih. Makan itu, Bu. Bawa pulang aja, Bu. Cantik itu. Tengok. Itu namanya benang telon. Ini lagi nih ngikutin saya aja nih. Dia yang ikut saya, aku jalannya di depan, ngikut lah, jangan ikut. Ayo. Ele. Kau jangan ikut-ikutan sana. Iya, buat semak. Ini kayak ada sesuatu yang bersampaikan tapi dia nggak bisa ngomong nih, Satrio. Lakinya lari sama janda pirang, Bu, katanya. Ya Allah, sing sabar. Memang gini sekarang, orang nyari janda anak satu enak, seneng. Ibu dengar sesuatu. Iya, hongjeng. Jengnya jangan ke depanku, aku perasaan. Bawa kali taikmu, tolonglah jangan deket aku ya. Nanti tak kasih makan kalau aku bawa makanan, kalau enggak ya udah sama kita masuk angin. Ibu dengar nggak, Bu? Dengar, hongjeng. Apa kupingku yang salah, apa kuping dia yang salah? Aku jadi risih juga diikuti dia. Takut nyenggol celana, terpaksa tak gulung lah daripada bau tai. Kok gitu, kok gelisah kali sih hidup Ibu? Bisa diam aja. Nanti celana saya kena tai. Kamu itu nggak tahu aja. Oh. Itu tengok tuh hongjengnya di mana? Oh, mereka pakai halimunan rupanya. Rupa nggak jauh dari kita, Bu. Nggak nampak Ya saya. Allah. Itu siapa lagi tuh? Loh, itu ada apaan itu? Hah? Perempuan tuh. Alah, dari jauh kok nampak ibu perempuan, nanti bencong. Cak. Tengok dulu. Dari balik jauh, Bu, jangan deketan nanti ibu sembur. Di Doni Ibu baru tahu. Iya, perempuan itu. Perempuan. Aduh, pucuk dicinta, pucuk pun tiba. Malam ini nggak tahu, aku dari tadi bahagia kali rupanya mau jumpa perempuan. Apa yang mereka buat? Nggak tahu saya. Berarti ini nih tadi nih, ya tuh kan. Tempatnya. Jing. Jing. Ku bantu ibu, orang tuh pelan kali. Kok tiba-tiba ada api berjalan? Apaan nih? Ada api-apinya. Macam mana? Kok bisa seperti ini? Itu perempuan loh, Satrio. Yang ngomong bencong siapa ya? Tak tengok perempuan apa? Bencong. Itu ada perempuannya loh, Satrio. Perempuan tadi tuh? Iyalah, jadi Nanti mau bikin tumbal dia. Apa? yuk kita datang, yuk. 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 Jangan deket kali. Iya dah. Oh, perempuannya mana, Bu? ya nggak tahu saya mana. Kok hilang ini? Siapa yang nyuri? Assalamualaikum. Nah, gitu terang gitu agak. Ini dia.
Masih dia Yuri. Ya, kali udah dibilang assalamualaikum nggak nyaut. Pasti kau yang Yuri perempuan itu. Pasti kau yang Yuri perempuan itu. Kok fitnah? Kami deket pun belum. Jangan fitnah. Wah, apa kalian? Kalian mengganggu ritual kami saja. Apa kalian? Pasti kalian yang mencuri. Kalian bikin ritual kurang bumbu raciknya, jadi ini ku tambahin. Kenapa dia bisa hilang? Lah aku nanya siapa? Nanya bapakmu. Kau yang hilangkan. Enggak. Kau pegang tangannya. Ini semua gara-gara kamu. Dengar. Pasti kau yang hilangkan. Jangan di BCA sana lagi, weh. Yuk. Aku tahu kau yang hilangkan. Aku dikeroyok Bu Manja. Jangan lebih dekat. Ongjing. Aku mana tahu korban itu ya? Ongjing. Kemarin bersiksa dia katanya kan. Gara-gara kamu dia hilangkan. Mana ada? Weh. Kami masih Ini semua gara-gara kalian. Kemarin kau ini saja. Kau ini romantis sekali dia. Oh, kemarin kau ini saja kan. Kau kan. Mana ada? Cari. Dah, sekarang. Gitu aja nggak ada apa-apanya. Ribut. Satria, dia main keroyok kalian. Diam kau. Hehe. Diam. Kalian sudah merusui kami. Kita mendapatkan rokok. Kau akan jadi nanti denganku. Gendut, gak usah kayak gitu. Biar kita yang ngomong dia. Mampus. Waduh, karena dia sudah merusak. Waduh. Satu-satu lah, weh. Jangan serang banyak-banyak. Kau telah melakukan hal yang fatal. Waduh. Tunggu dulu. Bola kau bilang. Tunggu dulu. Wah. Aduh. Aku kena bully. Hajar dia, hajar. Ini jadinya gagal. Mas kau. Main kayu, weh. Aku takut. Kau nggak usah pengecut. Kalau berani kalian 1 lawan 1. Ini sudah 1 lawan 1. Ya kalian mana sih kayak gitu? Sudah, turuti saja apa kata dia. Udah lawan 1 lawan 1. Iya 1 lawan 1. Tidak ada apa-apa. Tidak ada lagi dekinganmu. Pergi kau. Oh, jangan dia suruh pergi. Dialah penggantinya di sini nanti. Jadi, ya. Gendut. Sandra kameramennya. Yang ini harus kita sandra juga. Tidak, kita lebih perlu yang itu. Kita angkat dia ke sana, ayo. Kamu tidak apa-apa. Kamu. Satu lawan 1. Biar kamu dulu. Semangat. Nanti kami maju juga. Udah kamu tenang aja. Kamu pasti menang. Kau terlanjur melawan dia. Ya, kamu pasti menang. Aku lawan kau. Tidak usah takut lawan dia. Kalian lah, yo. Perang saudara, woi. Kang tidak bukan ini, bisa belah. Round 1. Apa sih romwang rongran? Lawan apa dia? Nggak tahu saya. Wah! Hampir kepleset. Aku jadi wasitnya sekarang. Bermain secara bersih. Ini lepaskan. Kita saudara. Sudah. Kalian ini bersaudara. Ya. Tapi kau curang. Sudah. Kalau begitu tidak akan selesai. Enak juga. Kau Itu berantem sendiri. karena aku jadi wasitnya. Udah. Inilah kalau gitu saya aja yang ngelawan. Udah kalian minggir. Minggir kalian. Bisa diandalkan. Dia berantem sendiri, bodoh. Kau tidak bisa diandalkan. Koplok. Kau bosnya. Dia bosnya. Deng. Jangan begitu. Gak mau dia dinyanyiin. Inilah tiktakku. Jangan mengikut-ikut taktik. Dia Oh iya, aku hampir tertipu dengan tiktak kalian.
Kecembek becek aku. Seperti anak-anak salto-salto. Ya, tengok ini. Apa yang kau katakan? Kuat kau, Dot. Kau jangan ucapannya. Ayo. Kau di situ dulu. Ya, silakan. Aku mau mengajar si gendut. Ya. Ini topimu. Jangan. Silakan saja, Dot. Gas, Dot. Aduh, sakit juga. Dia mengeluarkan muntah. Gila. Apaan tuh? Muntah dia. Ah, muntah apa? Pala kau. Kepala kau. Ayo serang dia lagi. Serang dia lagi. Ayo cepat. Serang dia cepat. Serang terus, ayo. Kalian aja. Oh, dia menyerang. Nanti kau akan kami bela. Pukul dia. Pukul dia bandar. Ayo serang. Ayo serang. Berarti harus gini, harus keras. Serang. Kok jadi ribut pula lah mereka? Serang dia. Serang. Udah lah. Loh, maksudnya piye? Menyerang kawannya sendiri kok lari. Paham memang, ya Allah. Gak ngerti saya nengok segendut Musuhnya itu. aku apa dia? Aneh tapi bin ajaib. Lumayan ngurang-ngurang kerjaan. Iya. Lawan dia, lawan dia. Ini aja. Kita daripada Aku sudah capek-capek, tidak sanggup lagi. keluarkan ilmu kebatinan kalian. Aku tahu. Kita laga kesaktian yuk. Hop. Nah, tak kasih lilinnya, kasihan kalian. Dua-dua apa? Satu-satu, dua-dua langsung lah. Dua-dua langsung. Alan kita tepar. Udah awal dua-dua aja. Oke. Bu, tengok jelas-jelas ya, Bu. Nanti aku kecewa. Naikkan dulu, nanti nampak sepakku aku isi. Kamu ke belakang lagi, Satrio. Aku ke belakang lagi. Lagi. Dah. Kejauhan, Bu. Enggak. Takut kamu. Ada rumput. Yuk, maju kau. Jangan maju, Deng. Yo. Ayo. Tuli. Kabar ya. Saya bantu salawat ya, Satrio. Ya. Keluarkan ilmu api-apimu itu. Saya punya ilmu kendala. Allahumma Allahumma sholli wa salim ala Muncullah batik dua lagu. Sayyidina wa maulana Muhammadin adama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulahi. Semangat Satrio, jangan sampai kalah Satrio. Kamu harus menang Satrio. Aku hampir kalah, Bu. Jangan. Malu kita kalau kalah ya, Bu. Iya makanya hajar. Udah saya bantu salawat, seharusnya kamu menang Satrio. Kurang merdu suaranya, Bu. Ambek jengkel Ibu nyanyinya apanya selawat ya. Sebelum mati pergi kalian. Lebih baik kita matikan saja dia. Ayo. Kita tangkap dia itu yang megang apa tuh. Kalau memang udah kalian mampu, ayo lah.
kencengan dulu. Oke, siap. Sabar. Yut. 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 Satu tebak. Yut. Bangun lagi kau. Seranganmu itu masih bisa saya tahan. Masih ya? Walaupun itu sangat kuat. Agak lumayan ya kan? Bukan lumayan lagi, kuat. Oh, terima kasih atas pujiannya. Saya tidak memuji itu kenyataan. Iya. Kasih elap dulu. Hei, jangan sombong. Saya lebih kuat darimu. Ayo. Hei, kamu apakan dia? Sudah, dia sudah tepar. Tinggal kau sendiri. Maju kau. Hei, Sini kau, maju lagi kau. Kamu. Ayolah. Ayolah, kaget aku kau nepuk gini. Yuk. Diam banyak omong. Aku diem aja pun dibilang banyak. Diam. Kau sudah bikin kemarahanku karena muridku sudah kau teparkan. Itulah tugasku. Allah Satrio jangan. Jangan kalah Satrio. Oh, tenang aja Bu. Itu agak lama ini, agak 5 menitan ini. Kamu itu tidak ada apa-apanya. Aku adalah ada taiku, aku tadi makan banyak kok. Cuma banyak tai. Kau kan itu jarang makan, jadi nggak ada taiknya lah. Yuk. Masih bisa kamu? Masih lah, itu kan masih nama-nama tadi. Alah, bila saja kamu sudah Yuk. kalah. Oh, kalau kau nenek ini kau ya. Wah, itu tidak enak. Ini masih seger-segernya ini. Oh, saya mau yang itu. Biarkan dia bangun lagi. Kantongin sayang. Untuk jajan sekolah Bu. Satu persatu sedoti ilmunya. Nanti dia bangun balas dendam. Masih hangat. Kantongi dapat 2 lumayan, besok beli layangan aku. Ibu mau 1? Enggak. Untuk keju. Enggak ada. Keringetan aku Bu, tumben. Iya, tahu saya. Ya udahlah Bu, cuman Bu lagi kita kembali. Iyalah. Ya bahaya, aku kotor kali soalnya. Udah. Kasihan nanti Ya, bininya yaudah. bolos nyuci celana. Astagfirullahaladzim. Nyuci celananya bolos lah, bukan celanaku. Ya udahlah kita akhiri. Ya Bu, kita akhiri aja. Ya apa enggak? Iya. Kupingku ini kan, jadi nggak denger. Ya udahlah, karena berhubung sudah banyak keluar energi yang sangat dahsyat. Udah gitu daripada Ibu manja nanti terluka, saya akhiri acara Suara Langit inilah. Nggak tahu aku. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara-saudara.